Va faourkaezh mamm Oh, marv eo va mamm muiañ-karet Marvet eo da vamm, glac'harus-bras eo. Ur vamm vat oa evidout hag evidon e c'hreg vat. Pedomp an Aotrou Doue evit ma vezo pardonet dezhe e vec'hezioù ha ma vezo koumeret kentoc'h en e varadoz. Oh, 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 va mamm garet. Oh, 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 perak out aet kuit diouzhin ken dilwall? Ha laosket ac'hanon war da lerc'h. Oh, oh. Da-unan n'emañ ket, me n'on ket marv c'hoazh. Echu levañ bremañ va mab. Oh, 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 va mamm, oh, oh, va mamm garet. Pell zo, serr da zaoulagad ha da chotoù bremañ. Da vamm ne deuio ket en-dro, kaer e p'eo taol ar dour. Ha penaos a rin-me va-unan? Ne c'hellan ket chom hep va mamm da bevañ da vevañ va-unan. Me a oar penaos ober. Dimeziñ da gemer ur vaouez da bried. Ah! Bras out deuet da vezañ, n'on ket ur paotr divalo, ha fred a vo kavet dit. Ha me dimeziñ? Marv maman! Pebezh lever! Anaout a ran ur fortun vat evidout. Merc'h an aotrou Poulbiget, an aotrou bras, bet kouezhet diwar lost ar c'harr. Oh, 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 maouez ebet ne garin kement amañ. Oh. Kerkent ha ma weli anezhi e lavari n'on ket Homañ a rankan kaout. En hent-all eo koustik bezañ spazhet e-giz ur c'hozh targazh. Oh, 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 Lavaret a reio ya dit? Lavaret a reio ya a gav deoc'h? Penaos lavaret nann da ur paotr ken brav ha ken speredik? Ouzhpenn-se, ul lodenn eus va madoù a roin dit da zimeziñ. Pa vezi dimezet da honnezh n'eo ket amzer ken da soñjal e da vamm, ket ac'hanon, ha berzh dezhi, noz-deiz. Pegement a ardoù a zo gant hemañ? Prest e ranko bezañ kanet an De Profundis, Didier. Ha setu amañ ti va zad. Oh, pebezh ti bras! Pinvidik eo da dad? Oh, pinvidik-bras, pinvidik-mor. Arc'hant kozh ez eo en ti-mañ. War ur benn-aour emañ o vevañ. Te n'eus ket bet manket un tra dit biskoazh. Oh nann, me zo bet graet va botoù din a-raok va zreid. Nemet bremañ. Petra bremañ? Bremañ, bremañ on klañv. Klañv? Ya, bremañ on klañv gant ar... Gant petra? Bremañ on Gant ar c'hoant dimeziñ? Ok, gant ar glac'har. Oh, abalamour da betra? Oh, pegen trist! Daoust hag un dra bennak a c'hallan d'ober evidout? Oh ya, ya, ya. Petra? Dimeziñ ganen? Dimeziñ ganez oh. Kement-se a c'hoant dimeziñ peus 'ta? Oh, 'meus ket, 'meus ket. Ma zad eo 'neus c'hoant. Da dad en deus c'hoant dimeziñ? Oh, ket, ket, lakaat ac'hanon da zimeziñ. Oh, abalamour da betra? Oh, abalamour, Oh, met petra zo amañ? Pegen brav ar bern kolo amañ! Oh, ganin-me eo bet graet. Oh, hag ar bern foenn, pegen kaer eo ivez! Ya, graet ganin-me ivez. Pebezh bern keuneud brav! Oh, graet ganeomp ivez, dimezet mar plij. Hag ar bern teil 'ta? Ya, graet ganeomp ivez. Oh, hag amañ petra zo amañ? Ah, traoù ar moc'h bihan. Oh, ar moc'h bihan! Oh, pegen mignon int! Oh, pegen mignon int! Graet ganeomp ivez! Ah, ur paotr gouest out a welan. N'eo ganet e fin ar sizhun. Ah, e klevet da gochoù, me ra plac'h yaouank e vefe akuit diwar da dro abaoe pell zo. Met me ne zin ket, rak Abaoe pell zo emaon o fritañ laou war billig ar baourentez. Hag emañ ma vez skañv e spered e yalc'h avat a zo pounner. Ah, Didi! Ah, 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 Didi! Ah, gast, e deuio ket maez! Ah, Didi! Ah, Zizi! Ah, fortun ar ganen, ya! Ret eo e asanto da dad da gentañ. Oh, va zad a vo laouen-bras. Oh, dreist-holl, m'ho peus un tammig leve. Oh, un tammig leve zo war va anv, gwir eo. Ha peseurt leve 'peus 'ta? Div gramm da Kalez. Div gramm da la Kalez Ha petra c'hoazh? Hag ur c'helorn da lakaat kig. Ur c'helorn da lakaat kig Oh Peoc'h, emañ erru da dad. Va zad, setu ar plac'h yaouank 'poa graet anv diwar e benn. Hopala! Ha plijout a ra dit? Oh, kenañ, kenañ, va zad. Ur plac'h koant eo. Ha te, plijout a rit dezhi ivez? Oh, souezhet eo bet o c'houzout tout ar pezh a ouen ober. Ar bern kolo, ar bern foenn, ar bern teil, ha moc'h bihan hag all tout. Hag hi, daoust hag ez eus deut dezhi un tammig leve a-berzh he zad? Oh ya! Div gramm da la Calais! Hag ur c'helorn da la Kaki! Div gramm da la Calais? Mes aon eo berr da spered va mab? Pebezh ourouler! Ret eo din dimeziñ anezhañ ar c'hentañ gwellañ! En hent-all ne vo ket gouest da c'hounit e voued. Mont a ran da toullañ kozh gant ar plac'h yaouank. Ar plac'h yaouank, mont a ra mat ganeoc'h? O ma 'z a koulz ganeoc'h, aotrou? Ho tad am eus anavezet e pa oan yaouank. Va zad? Va vo ket stad? Oh! Oh, ma ivez a zo ul leverez evit doare. Oh, va vo ket stad! O vrezelin oan bet asambles o tad. Oh, va vo ket stad! Pegen uhel an dour ganti. Pegeit zo eo marvet ho tad? Oh, 15 vloaz zo! Va faourkaezh tad! 15 vloaz? Echu ar c'haoz a-benn bremañ bennak? Mechañs, ret eo deoc'h soñjal dimeziñ? Mes aon va mab ha peus leun a joa outañ? Ho mab? Ah, ya, ya, sort pitilhon gantañ. Met a-raok dimeziñ avat eo ret din gouzout pegement a arc'hant a leve, a vadoù, a zanvez a vezo roet dezhañ da zimeziñ. Arc'hant, leve, madoù, danvez, 10,000 skoed aour a zo war va anv. 10,000 skoed aour? Oh! An hanter anezho a vo roet d'am mab pa zimezo. An hanter ne vez ken? Oh ba, neuze ne zimezin ket. An hanter, 5,000 skoed aour n'eo ket a-walc'h? Ma'z afec'h da Vanac'h Ruz pe da dad Kapusin e rofec'h hoc'h holl vadoù d'ar gouent pe d'an abati. Moarvat e rafen, met nac'h a ri kemer va mab da bried. Sellit pe pegen kaer eo, pebezh perezid, ha pegen kre, ken kre hag ur marc'h. Me n'on ket ur gazeg fall kennebeut. Hag ar c'hezekenned o deus ur priz. Ma 'peus c'hwi e choaz ouzh ho mab e laoskoc'h gantañ hoc'h holl peadra betek ar gwenneg diwezhañ. Pe a-hend-all e chomo ar marc'h da gozhañ er michañs. Bez' eo ur gazeg fur. Met ma na homañ ne gavet ne gavo hini all ebet sot a-walc'h da gomer anezhañ hag o chomo ar paotr da verzañ. Ma, reiñ a rin 10,000 skoed aour dezhañ, na muioc'h na nebeutoc'h, ha ne chomo gwenneg ebet ganin. Oh, mil bennozh deoc'h, va zad-kaer. Oh, na me a gar ac'hanoc'h a-greiz va c'halon. Sed, chom a reoc'h ganeomp da vevañ en hon ti. Allez, deomp kerkent da skrivañ an embannoù. Ha bec'h d'ar friko! Ha bec'h d'ar friko! Ha traoù d'an daol! Setu ma voe graet an eured hag ar friko. Mont a rae kompez an traoù en-dro er penn-kentañ. Sioul an traoù en ti. Kresket e oa an dud. Ur mab a oe ganet, ur paotrig brav, leun a ijin hag a spered. An tad-kozh a oa o vevañ ganto. Rak ne doa gwenneg ebet da vevañ e-unan. 12 vloaz da c'houde e teuas ar soubenn da drenkañ. Kosaat ha fallaat a rae an tad-kozh. Hag ar wreg a oa deuet e spered da vezañ c'hwerv. E galleg marteze? Oui. Tomm eo. 12 vloaz zo omp dimezet. Abaoe 12 vloaz eo ret din gomz da dad amañ. Ah, arabat dit klemm bremañ. Te a zo kaoz da-unan. Heol beadra pa voe c'hoant da gaout. Ret eo deomp reiñ degemer dezhañ. Penaos en defe gallet en em sachañ. Kas anezhañ da glask e vara war an hent. Oh, alato va gwreg. Alato petra? Sell da outañ. Penaos emañ e vale? O pakañ lemm hag o krenañ evel ur bern delioù. Strobet omp gantañ. Alato va zad, taolit evezh gant ho paz. Sell outañ, pegen lous eo. Emañ adarre lost o roched e-maez eus er bragez. Sell outañ, ur bouzar gloc'h eo, ha luch evel ur c'hozh. Va zad, digoriñ mat ho zaoulagad hag ho tiskouarn. Sell outañ, oh, nag a skrambouilh gantañ ec'h esa evañ e vanne kafe, oh. Oh, va zad, emañ fuilhet e laezh gantañ adarre, oh. N'eo ket tomm an amzer e-maez, hein? Erru hag oan war o c'hein. Ah ya, ha poent eo gwiskañ an dilhad tomm, mat ar re o randouniñ. Va zad, teir gwech e peus lavaret an dra-se abaoe ma vez savet e mintin-mañ. N'on ket gouest da badout gantañ ken. Ret eo kas anezhañ er-maez eus an ti-mañ. Pe a-hend-all, me o yelo kuit. Te mont kuit? Ha penaos a rin-me ma-unan? Ne ouezan ket fardañ boued. Ne ouezan ket fichañ ar gwele. Kouskat e-barzh e ouezan. Ne ouezan ket goro ar vioc'h. En an Doue va gwreg muiañ-karet, arabat dit mont kuit. Ma karez ac'hanon e kasi da dad kuit. E pe me, unan a zaou. Ya, sklaer eo. N'eo ket va zad eo a ficho ar gwele na ar goro ar vioc'h. E kas a rin anezhañ kuit. Ne fell ket din koll ac'hanout. Ah, Oh, va gwaz! Na me a gar ac'hanout a-greiz va c'halon. Va zad, ne c'helloc'h ket chom en ti-mañ da vevañ ken. Va gwreg a zo klañv e nervennoù abalamour deoc'h. Hor mab ne c'hell ket deskiñ d'an unan kozh ha kabac'h. Ha me ivez zo 3000 inouet ganeoc'h. Abaoe 12 vloaz zo emaomp o reiñ boued deoc'h da zebriñ. Hag ur gwele da gousket. Ah. Paeet omp dle ganeomp, ne vankomp netra ken deoc'h. Allez, kuit, kuit, d'ar lec'h, war an hent war-lerc'h ho par. Salo en defe truez an Aotrou Doue ouzhit, pa daolez va mab, pa daolez da dad kuit eus an ti. A-raok mont kuit avat eo ret dit reiñ din ur palin tev da lakaat war va c'hein, kuitez din da vakañ riv er noz, er goañv, pa vin e c'houlenn al lusenn war an henchoù. Ar palin kozh na gousto ket ker dit. Pallenn ebet em eus da reiñ deoc'h. Mab didruez. Penaos am eus bet gellet reiñ buhez d'un mab ken kriz? Da nebeutañ, ro din ur pallenn kozh hag zo war an azen. Va mab! Va mab! Deus amañ, e pelec'h emañ aze? Petra zo, va zad? Petra zo, va zad? Petra zo? Petra zo en gave ganez? Kignet a-benn ganen, adarre? Ya. Reiñ a rit ar stag kozh, ar pallenn kozh a zo war an azen. C'hoant en deus d'ober ur vantell gantañ. Mont a ran da reiñ anezhañ dezhañ. Perak e peus troc'het anezhañ tre daou? Da dad en deus roet anezhañ din en e bezh? Penaos e rimp bremañ gant an hanter nemetken? Diskiant ha didruez out, gwashoc'h eget da dad c'hoazh. Echu klemm pelloc'h, kit kuit diouzh an ti-mañ pelloc'h, n'ho pezo netra all ouzhpenn. Oh, petra zo c'hoarvezet amañ? E perak emañ o youc'hal? Da vab eo a zo kiriek, ret eo dit degas skiant vat dezhañ. Alato! Roet eus ar palin etre daou a ro d'an hanter din nemetken. Peus ket vez? Met ro an tamm all dezhañ ivez? Ne roin ket! A-hend-all, petra chomo ganin-me da ren deoc'h diwezhatoc'h pa vezoc'h kozh ha kabac'h? Ha pa daolin ac'hanoc'h er-maez eus an ti-mañ d'ho tro, rak krit ac'hanon netra ne vo roet deoc'h ouzhpenn ar pezh e roit d'ho tad hiziv. Ah, pebezh kentel 'm eus paket gant va mab hiziv. Ha, kaset int an dorzh d'ar gêr. Pardonit dit, va zad. Tapet on bet gant an diaoul. Pe gant an diaoulez kentoc'h. Ah, diwar hiziv e vezoc'h an aotrou hag ar maez en hon ti d'ar virviken. Ar gwele gwellañ a vo fichet deoc'h, ha tan a vo c'hwezhet dirak aolet ho krank noz-deiz. Ah. Kar dalc'het ho peus ho ker, ha ma 'z omp pinvidik hiziv eo trugarez deoc'h. Mil bennozh, va mab, da vezañ digoret din va ziskouarn ha va c'halon. Ah, ha te, va gwreg, taol evezh ma ne blegez ket din, te o ranko mont war an hent da glask da vara. Ha lavaret e veus e vez E-lec'h ma vez staget ar vioc'h eo ret dezhi chom da beuriñ. Va mab, n'eus droug ebet ha ma deufe ur vad bennak d'e heul. Hiziv az peus komprenet a ran pep hini koshaat. Ha da dro te a deuio ivez. Ha da hini te ivez. Trugarez a lavaran deoc'h da vezañ karet ac'hanon evel un den ha n'eo ket kas ac'hanon kuit evel un aneval gouez. Setu e oa ar pallenn etre daou. Gant René Eusa. Jean-Claude Costa. Marie-Thérèse Lepage. Léon Gauchard. Léon zo e skol divyezhek e Sant-Egoneg, gav din. Ya. Setu an dazont ar yezh a zo etre e zaouarn. Ar wech kentañ ya, war leur.